kilometrga, dunyo ekranlab kina bitib bora, shuni tashlanmaydi nazarga. Samol parcha shlaymona. Yillar bitta o'tirmishlar bu yo'lda. Bu yo'l oxiri shuni kuratga dunyo bitta degan bo'la. Durust bo'ldi, meni bu yo'lga. Shunga nishi kvar, nishlo yashi, kishilar ustida shammay, birdan bo'lib kishi propaganda desang, nima yashlab. Kishi sharpalar ala, rislar ala. Mana sening konkret misollar yo'qmi ne bunga? Bunda misollar yo'q. Oldi misollarni ka o'rganganda o'tiga olganlar deb o'tiga. Просто или кибетлерінде деге кибетлерден чтобы алып отырсыңдар үшін жоңа көрә деге алдай пропаганда ясындар нөмірлер сатылсын үшін яңайлыға продуктларын көбірек алсындар үшін жоңа көрә мен шылай деп ойлаймын әлі олай бірсе татар жырында татар жырында тұрып қашасын жоңа көрә бірінші тапқыр қашан татар жырында жоңа көрә бір нәрсе айтып менің бір түрлі ғана фикір деп айта алмаймын чүнки енді аңа ышанмасаң ішіктір құдайдан қорқу деген әйбір бар дейме бүтінісі біздің қолда түгіл барса да құдайдан тұра шоңа көпмедір процент мен мұға шанамын ләкин енді дүния гіл бітіп қояр деп ойламаймын қазір айтылар міне ну нәрседір болар кебік міне ансын мен конечно айтасың шәм алып қоюшылар бар отын алып қоюшылар бар тағын азық түлік міне андай кісілер жоқ па сіздің тереде сіз алып қоймадыңыз менде запас бір екі шәм бар ол үйде керек пе енді дүния білмесе де шәм керек еді туғандар жақындар достар арасында туғандар арасында шәм алып қоюшылар бар достар арасында хатта консервілер алып қоюшылар да бар міне шынында да 21-і бітеді дейсіздер сіз бірінші ширатта нәрсе істер едіңіз ауылға қайтып туғандар жанына қайтып бүтін туғандарымды жияр едім осылай біргелесіп айырым айырым әрбіріміз өз үйімізде болмаса міне бір ғана үйде жиылайық та дүния біткенін күтіп отырайық енді өзім әзірек қана ислам діні негіздерін білген жігіт боларақ енді маған көңіл аша алмай да ашанасы да келмейді чүнки әлі дүния бітә дүнияда мұсылмандарына болса екі енді мұсылмандар қалмаса деген пікір бар бедейді шоңа көрә бәлки 21 декабрьдә ниндидер эпоха алмашу мәсәлән фән техника алға китү чоры әгәр инде ниндидер яшәү фазасы төгәлләнеп ниндидер яңа яшәү фазасы барлыкка килүдер синең әниләрең әбиләрең ышанмыймысың юк әлбәттә ышанмыйлар фән техника заманы нәрсе ничек кенә карасак та фән техника заманы инде алай гына жайлы гына жайлы гына булмаса әле карасаң іштен ғана болсаң да діни кісілер ләкин ышанмайды туғандарыңыз жақындарыңыз нешек достарыңыз жоқ ышанмайлар шундай сөз үйреймісің жоқ аның тілі ғылыммен сөйлешпейміз кімдер айтты шәм әзірлеп қойған кімдер отын әзірлеп қойған әзірлеп қойғандардыр чүнки нешіктір көбісінше реклама беріп шоңа көрә бәлки ақша ішлейдір шамдар сатып міне мәселен 21 маңда дүния бітті деп айтсалар сіз бірінші ширатта нәрсе істер едіңіз шул уақыт аралығында нәрсе істерге тілер едіңіз бірнәрсе істемесе ғайлам білен болар менің бұндай бірде бар аллаға шүкір жоқ біздің жақындарымыз да бірде әзірлемей олай шалтыра тұшалар болмады һәм енді мен өзім де мындай ырымдарға бір қайшында шамдар болмады һәм 21 декабрь күніне де ышанмаймын бір нәрсе запасланмадым һәм енді дүние бітер әлі деп ышанмаймын дүние бітә бастаса тегі шәм белән тірәтіп қоясың что ли юк бітсе шушы шәмге құтырып кисең болып болады екен сауаптырып ішін менің әбинің бір сөзі бар ей қызым бұрышты өлмей ол деп менің бұрышылар мен өлмеймін сіз өзіңізді байғыр яғни жәмәт болса былай қазір жырлаймыз бір нормальный жыр потому что жырларға қоштылар нормальный жыр қазақ жырын айтамын нешеше кітап өткен екен мен қазақ жырын алла берсе шушы Что же толкан жена очень грамотно, да? Отменяется, по-моему, ты говоришь, Кен, сюсь. Да, играм бренче, декабр кене, бете дигенга мен бренчик тар шанал мем, чинки дуня бете бетер алдында ничек тер узгарыштар болга тиеш, мында инди бик зор узгарыштар йок, шол салкын мана, то есть это салкын. Шоң кра бүн мен шам мен минем эдим айтышты, мәсәлән, ул календар майы фун буенча парыларны киңер. Шул календар мәсәлән бетә дә, аның бер циклы гына бетә икән, аның яңа цикл башлана, шоң кра инде әти сүзенә шанам, әти сүзенә шанга кирәк. Ахыр заман дигәндә мин
өзім ұшанмайдым баштан. Ондан соң туғандар деге шырпыз жиғаш, шәмдер жиғаш. Бармы шында өшірақ? Әйе, бар шында. Біздің туғандар арасында бар, ол әйбір жия башлағаш, ұшана башладым. Әйді ауылға байтағыз, мұнда кетебіз дек. Ләкен, мен әйдем туғандар 22-сі татар жырында, татар жыры бұла шыңа көре бірді өлесі келмей, әйдәк зәл біргәлеші татар жырына барық, елішіп. Шыңа көре тат. Мен шанмым, дүния біткеніне. Мен шынды саңғы жүрлем. Мен әне өткенде шалтыратын еді, олам 21-сі декабрында келігіз бізге. Бұтын балларға әйттелер олар, оғайға, екапаға, да, менің премешкаларға. Бұтын туғандар, еле жылға дейіншілер. Шынды әйттелер болашақ, тұқырын заман. Мені сұлтанда әйттемен енді, мен ұшанмайым. Біздің бет 22-сінде татар жүр. Бұларға дейіш. Мені өзім мені болса да... Болса бұрымды. Нәрсе үшін бұрыш олар ем, әгер үшінден дүния бітсе. Бүтін бұрыш алыңа бірі бітірдің ме? Бір нәрсе болмай бітінді. Қазір болса да бір кімді қолмай. Бір нәрсе қолмай. Дүния бітті. Қой, жұп болады. Мен өзімні... Не расстраиваюсь. Бұрыш олмайым. Әй, мен өзім бұрыш олмайым. Алла берсе, Алла... Аллаға, біз Аллаға сұрайбыз, мұнымызды шоу құрын заман керекмей ол, бізге керекмей. Қазіргі дүнияда ол керекмей, үшінке балалар өсе туғандарыбыз бар. Бұл туғандар сонында білмейінде оламы ек, но просто қазір бейді, қазір шында әбет тұрабыз. Өзім квартир алдым, байтым біле, нәрсе, мен бейді алдым квартирына тұрмышыны, өзім тұрмышыны, ғайлені. Ғайлы бәқтін күрірге ола берсе мұнашылай.